Pastorasti chuyma usunakrakiw qullt'i. Jiwasa manq'antasasti, cuerposasti ch'amanirakiniwa. Juch walj manq'antasasti, chuymaxasa ch'amanirakiniwa. Pero chuyma manq'asti mayjarakiwa. Tatitun arunakapaw jiwasarux ch'amachistuxa. Tatitun arunakapax chuymar mantk ukaxa ch'amachasxiwa, ch'amanïxtanwa. Doctor tuqir jiwasax uñt'ayast janiw. Kuns jiwasax imant'askasnat, kuna uskits ukx. Ukatrakiw doctorax jiwasax kun sum arsuñan ukax, jupax qullt'apxarakiniwa. Nayraqat qalltan nayax arsuyät, akarux nax wali kusisiñan arunak apant sasa. Akat mistusasti janiw nayax usunakmap apkirist saraki. Aka conferenciat mistusasti janiw nax jupman usunakamp apkätixa. Akar jiwasaxa kuna chuyma ch'axtirinakar usa. ¿Entiendepxista taqini? Nayax jumanakar sikt'apxam, ukax jumanakax arsuñapxamawa. Jumanakat usuninaka utjiti. Nax aka rumirxa usunakampachaw qullt'awiyaxa. Janiw ampar ukham luqtañmäkiti. Juk'ampat jarwaytapxam. Pä jaqikiwa ampar patst'ayarakix. Pä jaqik mistunipxa. T'aqllirt'apxarakim, t'aqllirt'apxarakim. Patar mist'unipxam. Jichhär mirjaxa jumaxa, jan Nayax varices usutätwa, varices operatätwa. Nayax, pero Tatitun sutipxaruxa, nayax sistwa, janiw usutäkti. Walikïxtwa sistwa. Kawkharus ustam. Qunqurik jay ukkhaw usutu. Osteoartrosis satarakiwa uka usuxa. Wali usuta uka hermanaxa. Taqpacha cuerpoparakiw usuta. Q'umachakirakiwa, jupax qullt'awirakini. Nayax jawst'anim ukham mist'anirakitax, hermana. Nayax gastritis usunirakitwa, janiw naxa kuna qhusqhu usunaks, manq'anaks manq'añ puyrkarakti. Mayjam millthaptänirakitu manq'anakaxa. Ukat qunquris usurakitu. Uka hermanas usutarakiwa, may may usunirakiwa. Janiw kuna ch'anchawis kunas utjkiti, ukaxa usux sumakixataw. Khayar qunt'asinim. Jan jumax llakthapisimti. Jumas hermana, kawkhas ustam. Nayax kayut usutarakitwa. Pulmonanx umanirakiw siwa. Jan jumax llakiskamti. Qunt'asini. Kimsa jaqirakiwa aka nayraqataru mist'anipxaraki. Jumanaka na just'apxam, jumanakax mistsunipxarakïtawa. Payïr sikt'äwi. Payïr sikt'äwiwa. Nayax wali qullqi ganañ muntha. Chiqapiniw, chiqapiniw. Nayax uka pobrezat mistuñ muntha. Khitis juch walja qullqi ganañ munaptax ampar luqtapxam. Janit khitis walja qullqi ganañ munki. Kimsa jaqiki mistuniñapax. Khitinakas qullqi ganañ, walja qullqiniñ munaptaxa. Walja jaqirakiwa ampar luqtapxixa. Nayax walja qullqirakiw ganañ muntha. Janit qullq ganañ munkapta. Kimsa jaqiki. Jumanakax pobrementekit jakañ munapta. T'axllirt'arakiñäni. Aka patjar mistunipxam. Jupanakax familiaparur wali munapxarakix. Jumanakax janiw sumäqikaptatix. Jumax janiw sum irnaqkas familiaparuxa. Jumanakax janiw nayraqatar mantankaptat, mistsunkaptatixa. Pero aka pä hermanonakaxa familiaparuwa uñkataraki. Walja qullqinixaraktwa, patjankaskiwa, patankaskiw qullqixaxa. Jumax suyt'am, mä suyt'am ukat juk'amp qullqinixatawa. Jumas kunamasktas. Nayax universidad tuqit jichhakirakiw mistha, ukat nayaxa qullqiniña muntxa, papituxar mamitaxar suma irnaqañataki. Qhawq sumax ganañ munta. Patakanak muntha. Jumax millonarioat ukax jumax iglesiaruxay ofrenda apanitaxa. Marat qunt'asipxam. Nayax jawsapxämaw ukat jumanakax mistunipxataw. Kimsïr sikt'äwi. Jumanakaxa chuymanak arsuñapxarakïtam. Taqi kunamkiw chuyman utjix, pero jumanakax janiwa arskaptatix. Nayaxa casaratäxtwa, utjasktwa, warmixampi utjaskta. Nayax janipiniw nuwañasiñ munxtixa, walikpini utjañ muntxa, khitis ukham jan nuwasiñ munkix, ampar luqtapxam, ampar luqtapxam. Janit maynis luqtkapxäta, janit waljani luqtkapxäta, janit juk'amp utjki. Paninikiwa luqtaraki amparxa. Khitimpis, khitimpisa, janit mayampis utji. Yasa, yatxaraktan janiw jumanakax sum utjkaptatixa. T'ajllirt'arakiñäni. Kuna maras jumax casarasxarakta? Warmimax akankaskiti. Akar mistunima, warmipax mistunpan. Mistun aport'asiñäni. Jumax kuns munta warmiman. Juman warmimax janiti controlañjamäki chuymapaxa. Juman warmimaxa waliti rawit'asi. Jan jumax llakt'asimti. Nayax ukxa ratuwa chhaqhayawayaxa. Jumax chachamar uñkatasax kuns jumar mayjt'ayañ muntaxa. A ver. Jupax anchaw juparukiw confiasxixa. Kunampis jupax cambio muntaxa, hermana. Jan utjchixa ukax, jan kunsiskamti. Jumax suyt'am. Nayaxa uka thithiña sarnaqañap uk nayax chhaqtayawayawa. Juman warmipax kuns jumax mayjt'añ muntaxa. Jupax nayaru ancha parlitux ukat janiw nayax parlasiñ munktixa warmixampixa. Aka nayrxar past'ansama warmipax, warmipax Corea del Suratrakiw purintani. Aka matrimoniox Corea del Surtrakiw purt'ani. Jumax chachamar uñkatasax kuns jumax mayjt'añ muntaxa chachamaru. Jan anatxpamti uka anatäwinakakiw anataski. Jichhapi uka anatäwinak chhaqtawiñäni aka arumirjana. Akax qhipax sikt'äwixiwa. Khitisa chuyma jupan arst'añ muni ampar luqtapxam. Jumanakax chuymank imaskapt'a uk jumanakax arsupxañamawa. Qhip qhip sikt'äwi, khitisa chuymaxan juchanit sixa. Aka arumirjaxa nayaxa q'umakiñ muntwa Tatitu nayarjapanxa. Khitis ampar luqtaptaw, kimsa jaqik mistunipxam. Ratuki, ratuk mist'apxañäni. Waljanirakiw ampar luqtapxatäna, akar kimsan mist'anipxam. Kimsa jaq mist'anipxam. Kimsa hermanonak mist'anipxam. Aka nayrxar mist'anipxam. Sikt'arakiñäniwa. Jumax wali jucht lurta, walt juchanchasta, juk'akt juchanchasta. Juk'a juchakch jumax lurat, jumax infiernor mantarakitawa. Aunque jisk'akipxasay juman juchamaxa infiernor mantarakitawa. Jumasti kuna juchanchaws lurta. Jani, jan Biblia qillqatanakak lurak jay ukawa, ukanakwa juchanchta, ukanakwa pantjasta. Aka aruminxa uka juchanchäwix janiw utjxaniti. Cuando jumaxa taqi chuymapiniwa jumax salvación katuqt'awayätaxa. Jan llakt'asimti. Jumax juchanitati. Say sapürupiniw janiw, jan mayürus jan juchanchkti. Jumaxa máquina de pecar sat ukhamarakitati. Juma ukham arst'asxaniti, kuna juchas utjki. T'aqllirt'arakiñäni. Chiqpachans uka pastorax wali chiqarukpini arst'arakixa. Jiwasas khitis jan juchanchaskixa Tatitur nayrxaparxa. Sapüruwa juchanchastana. Aka pastoraxa jupa ukham arsusisax walikipuniskiwa. Churuxa juchanchäwinakamax juman q'al q'umacht'atäxarakiniwa. Jumasti kuna juchanchaws jumax lurarakta. Juman chachamäkankaskiti. Jumasti walt juchancharakta. Kunas juchamaxa. Janiw nayaxa papituxar mamitaxaru uñjanch murxti, ukawa juchaxaxa. Janiw nayax kunams parlañ puwirxtixa, janiw nayar uñt'xituti, janiw parlt'añjamäxiti, ukaw juchaxaxa. Nayaxa chuymap uñjaskaraktwa. Jumasti taqiniwa juchanak lurtanxa, juchanchasiraktanxa. Sacerdotexa juchanchasirakiwa. T'aqllirt'arakiñän jupanakaru. Jichhatpachaxa jumanakaxa 20 minutoki sum ust'añäni. Yaqhipax janiwa ampar luqkapiti, pero igualukitanwa. Ukwatwa jumanakaxa atentopini ist'apxarakïta. Nayax Coreankat ukaxa pachaxa. Nayax mä jisk'a iglesia sartaykat uka pachaxa, pä awkisitunakawampikiw nayax sartarakta. Mä phisqa mar Biblia tuqit parlasinxa, ukatxa 30-nïxanwa, 30-niwa iglesiar jutxapanxa. Ukat waljaniwa iglesiar jutapxarakinxa, pero walja solteronakakiw jutapxarakinxa. Mä 50 maranikirakiwa jupanakax, uka jaqinakax ukham jutapxanxa iglesiaru. Ukat casarasxasinxa nayax uñjarakïtwa, wali k'uchikipiniw sarnaqapxaraki. Mayorutxa iglesia punku liq'intaniraki. Ukat punk sit'arasaxa, pä warmiraki jutatana nayax casaraykapxat uka. Ukat maynix arsurakiw, pastor, nayax saraqxäwa, kunat jumax uka chachar nayar uñacht'ayista. Kunams jumanar uka chacha, ukataq mal, más que una bestia sarakiw sanxa. Nay ist'asax sustjastwa. Hermana, jumast uka tiemponsta mä sakraki churt'awayista naxa. Uka tiemponxa, pastor, uka tiemponxa nax janiw uka chachar ustkarakiti. Janiw nayax uka chachar kuna loco jamäpachaw siskayati. Ukax peorapiniw, animalat sipans peorapiniwa. Kunats nayax uka chachamp jakäxa. Ukat ukham ist'asaxa pani kullakanakaru nayax cafeter tuqur irparakta. Na ukanak irpas, kullakanak irpasasti, nayax café churt'araktaxa. Aka tuqinxa pastoranaka akankaskiti. Mä matrimonio jumar jutasax saraqxa sakiraki. Sas kunjams jumax parlapxasma. Juma uk ist'asasti kuns jumanakax lup'ipxaraktaxa. Ukhamrakiw nayax cafete tuqir nayax pani hermananakar cafeterianxa mä rato ullart'arakiñän saraktwa. Nayax saraktwa, ya hermana, jumax jichhatpachaxa, nayati kunsiskama uk luratax saraktwa. Nayax jumar yanapt'amawa matrimonio wali k'uchiki utjañataki. Jumax uk lurasmati sarakiw. Ukat jupasti sarakituwa, sí, pastor, sarakituwa. Jupa utar kutt'asinsti, ukat chachapaxa umatarakïnwa. Ukat uka hermanax jupax sänwa, chachaxax wali umi. Ukat utar purisas chachapaxa nujarakïnwa warmiparu, utanaks q'al t'axpthapirakïnwa. Ukhamanaki uñjasasti jupanxa, chuymapaxa wali altujarakiniwa. Ukat juparsti wali kulirat sarxarakiwa. Awt alasasti ukat, awt apnaqasaw sararaki. Pero uka nayrjansti semáforox wilarakiw. Aka Bolivia markan semáforo utjarakiti. Semáforonxa wila color mischh ukax kuns lurapxañmaxa, frent'añapxawa. Ukawa walikixa. Uka frent'asinxa ukax automotorjamakiwa, wali auto sakirakiw. Ya semáforonxa ch'uxñaxarakitanawa. Motorana, automotoraxa sarxarakitanawa, jan frent'as ukat kamacht'anisa, accidente utjanixa. Ukham awt apnaqasasti sapüru accidentex utjanixa. Uka auton jan frenonikaspa ukax kamachasispasa. Aka jaqin chuymapaxa ukaskikpakirakiwa. May rawaytas ukax, ukaskikpakirakiwa, autoskikpakirakiwa jaqixa. May kutimpikiw ist'awayxarakix saraki. Nayax may lup'intawiyax ukat kamacht'arakirispasa. Ukhamatxa maynixa chuymapanxa ukham lupirt'araki ukat buen freno sarakiw, wali suma freno sarakiw. Janiw na kuns yatiñ munxti. Taqpach jaytarpaya, jaljtapuniwa. Uka jaqinxa frenoxa q'al t'aqtawxapinirakitana, ukataw ukhamaxa. Uka kast jaqixa sapüruwa kuna llakt'asiñanakars purt'arakini. May ur, maynar ch'imthapisas may kutaki aguant'arakini. Ukat qhipürusti tata inti jalstanirakiwa. Alwatarakiw sartarakitäna. Chachapatakixa phayt'arakitana wali suma. Chachapax sart ukaxa. Uka wali muxsa manq'apasaxa. Chachapar aparakitana. Ukat jinchu jak'arurakiwa. Ukat sarakitanawa, mi amor, jumasti wali suma chacharakïtawa. Nayax wali k'uchikipinïtwa. Ukatxa suxta phaxsikirakïnwa. Suxta phaxsi utjirinakak ukawa jinchu k'uchunakar parlixa. Jupa kuna vistjamapas jupaxa may jakiptaniwa. Pastor. Jum utham uka chachampi. Uka chachax janiw jaqikiti. Aunque nayax jiwantas janiw nax jakañ munjti. Nayax jaljtañ muntha. Uka hermana jak'anxa yaqha hermanaraki utjana. Uka hermanax lup'irt'arakïnwa. Ukata jupax arst'anirakiwa. Jumax sarakistawa suxta phaxsiki, ukat lup'irt'arakima. Ukat jumax sarakistawa ist'asarakina jumax. Nax suxta phaxsixa, jumati parlkistaxa, ukhamrak lurtwa. Pero janiw chachaxax mayjkiti. Ukat jichhax nayax jaljtañ muntha. Uka pachax jumax jan nar kuns kamsxistati. Sí, hermano, walikiw sarakiw sista. Ukat ist'asax jupax utapar sarxarakitana. Ukat jupaxa chachaparuxa uñisirakitanawa. Jupax jiwañtakiw uñkatarakitan chachaparuxa. Nayax uka hermanar sarakitwa, juman arsuwimak mayjt'ayam. Mä arumaxa chachapaxa jutarakitanawa wali umata. Q'al kuna kusanaks q'al tinkurakitan ukat warmiparurakiw ch'aksutanaxa. Nuwt'asipxarakitanawa. Ukat jupaxa, warmipax ukanak uñjasaxa, wali rawitasxarakitana, nax ukanak aguantstxa sarakitanawa. Ukat qhipürusti, wiltat tata intix jalsunirakitanawa. Ukat phayt'arakitanawa manq'a chachapataki. Ukat phayt'asinsti, ukan chuymapanxa wali rawitatapinirakiw phayt'awixatana. Uka manq'arusti venen rantasarakitana. Pero ukat jupasti aguant'asirakitana, taqi ch'amampi aguantasitanaxa. Ukat qhipürus chachapax sartarakitanawa. Ukatxa uka muxsa manq'a aparkitanawa chachaparu. Ukat jupasti jinchuru parlt'arakitan chachaparuxa, jumax wali suma chachapunïtaw sasa. Ukat ajanup uñkatatana. Ukatxa chuymapaxa chachapar uñkatasax wal rawitasirakitanaxa. Ukat chachapax ukham uñst'asaxa, rawitasirakitana, ukat nuwt'asipxarakitanawa. Ukat uküruxa, uka hermanax janiw sumanak lurxatänati. Ukat wiltat umantanxarakitana, ukat wiltat hasta, ukat nuwxarakitanawa warmiparu. Q'al cosanak tinkurakitanax utanku cosanakxa. Qhipürusti ukham phayt'arakitanaw, wali muxsa manq'a. Ukatxa espejor uñkatt'asirakitanax, manq' phayt'asax espejor, ukat pax amtasitana pastora Conces, mi amor. Nax jumatak juch k'uchikipinitwa sarakitanaw. Ukat jupasti q'al k'ispiñjamarakïxatanawa. Ukatxa uñkatasaxa ukat ajanusti k'uchikirakitanaw. Chachax sayt'arakitanawa, chachapax sayt'asirakitanawa. Ukatxa jinchururakiw parlt'atatana. Mi amor, jumax wali suma chachapunitaw sarakitanawa. Nayax jumar jikxatasax wali k'uchikipinit sarakitanawa. Uka arusti chachan chuymaparuw mantarakitayna. Chachasti, ukha ist'asasti, jupanakasti nuwt'asiskapxakirakinwa. Ukat warmipar uñkatasasti 180 grado ukhamarakiw mayst'arakinxa. Ukat janipinina akham iñjtixa kunrak lurjpacha, kunarak jupar pasxpach, locaxpachachaw sarakiw uñkatarakinxa. Ukhatxaya juk'ampiraki nuwjaskarakinxa warmiparuxa. Ukat jupax sarakinwa kamachisa. Kunapachkamas akhamakïskañäni sarakinwa. Uka hermanax wiltatxa phayt'arakitanaw, manq'a phayt'atanaxa. Ukat wiltatirakiwa jinchuru parlt'atana, jumax wali suma chachapunitaw sasa. Nayax wali k'uchikipinitwa jumar jikxatax sarakiw sanxa. Maya kimsüru, mä phaxsi, mä phaxs chikatani, mä phaxsi chikatani cumplxasinxa, jupan chachapaxa sustjasirakinwa. Janiwa suxta phaxsiru purt'aña, mä phaxs chikatanixa, chachapaxa q'alpini cambiaxatänaxa, janiw umxanti. Kawkhans uka tuq, ukham kasta warmix utji, porque chachapaxa locamanwa, bestiamanwa. Pero warmipasti kunams juparu sarakinxa, wali suma chachatawa, wali sumatawa nayaxa. Mä phaxs chikatanixa, chachapan chuymapaxa mayjapunixarakinwa. Ukat jupax saskakinwa jumaxa wali suma chachapunitawa. Ukatwa jiwasaxa ukankanwa kunti arsktan jay ukawa. Jumanak arskapt ukanxa, ukampiw jiwasaxa mayst'ayasna, uka chuyma, ch'uxlli chuymanakxa. Tatituxa churarakiwa, ¿no? Mä poder, ukham sasarak churiwa Adanaru, sutinak ucht'añatak uka animalanakaru. Adanax conejor normust'atana. Uka sutixa walikipuniwa, jupar kast'atakipuninwa. Números capítulo 14. Números capítulo 14, versículo 28, uk ullart'arakiñäni. Uka Biblia tuqit uk katt'apxaraktati. Libro Números, capítulo 14, versículo 28, uk ullart'arakiñäni. Maykip aruskipirix walikipiniw arsuskaraki, ¿no? Walikit jaqukipaskaraki. Libro Números, capítulo 28. Jumanakax Biblianipxat uk uñjatarakisnawa. Taqini ullart'añäni. Jumax Tatitun arupax kamsisa. Jehovax jiwasaruxa uñacht'ayistuwa. Jehová kuns jiwasar jinchuxar parlistuxa. Números capítulo 14, versículo 28, uka lir. Tatitux jiwasar kunsa uñacht'ayis ukaxa, completo janicha. Tatituxa sí o sí jupax uñacht'ayistanixa. Tatituxa sí o sí sarakiwa, jiwasar uñacht'ayistux, ukraki lurt'anixa. Jumanakax nayar parlapxista jinchuruxa, nayax ukhamrakiw lurt'ax sarakiwa uka qillqäwixa. Jumanakax kunamti arskaptaxa, jinchuxaruxa, nayax jay ukhamarurakiw lurt'ax sarakiw Tatitun qillqatapaxa. Jumanakax k'uchikit sat parlapta. Tatitux aka arpi ist'anixa. Ukatxa chuymamanxa wali k'uchikiniwa. Qawqhaniws, janiw felizax saptaxa. Ukatxa jumana vidamanxa janiw k'uchik jakkätati. Jumanakax cáncer uka us uñt'aptati. Pero jumanakax arsupxätax nayax janiw usutäkti. Ukatxa suxta phaxsita kawknipiripasay usuxa, ukax janiw usutäxatati. Uka arxa juma Tatitux ist'arakiniwa. Jumax walja qullqinit saraktati. Uka Tatitux uka ist'arakiniw, ukatxa ukhamrakiw lurt'ani. Ampar luqtapxa, nayaxa walirtayawa 100% saraki. Porque Tatituxa mayurusti aka qillqar ullart'asasti parlaraktwa. Ukat, ukanx sarakinwa jumanakaxa, wali k'uchiki jakapxarakitwa. Tatitux ukham sarakinwa. Janiw Tatitux k'arisirikiti. Aka arunakampamp, uka irnaqañanakamp sarnaqt'añän ukaxa, ukhamaniwa, ukat jiwasasti pantjasirakisnawa. Jiwasax kunti uñjtanxa, ukakirakiw jiwasatakix walikiskix. Kunapachas jan walt'äwinaka jutixa. Kunapachatix jan qullqiniñas, jan kunaniñas jutki. Cuerpomax usta, ukaratukiw jumax usutuw sistaxa. Ukax janiw walikiti. Aka Biblia tuqinxa parlarakiwa Lazarota. Ukatxa, ukan taqinirakiw jachapxanxa Lázaro jiwäwitapa. Tatitux sarakinwa, Lazarox jiwataxiw sarakinwa. Jesús sarakinwa, jiwataxiw ukat. Janiw jupax llakt'astäkanti. Jupax kamsansa, janiw jiwatakiti, jakaskiwa sarakinwa. Lazarox cementerio tuqin ukatxa, jupax q'al thusktatarakïnwa. Jaqisti, uñjasasti, Lazarox jiwataw, thusktataw sapxarakïnwa. Pero Tatitun chuymapansti janiw jiwatäkant Lazaroxa. Ukat sarakin la hija de Jairox taqpachanakirakiw jachapxarakïnxa. Jesusax jachanti. Jesusasti jiwataw sarakinti. Maykuta, janiw maykutas Jesusax ukham siskanti. Ukham uñch'ukis jiwataw sasasti ukaratux Satanasaw jupar mayj uñjaskaraki. Jesusax kamsansa, janiw jiwatäkiti, sinox ikiskiwa sarakinwa. Tatitux janiw maykutas arskanti, jan esperanza ukhama. Kunapachatix jan walt'äwinaka jaqi kamsisa, janiw walïkti. Jan qullqinix ukartux kamsisa, jan kunanix ukax nayax pobrex sisxarakiwa. Jichhürut ak khaysaruxa ukax mayjt'xañapawa. Janiw ukham jiwasax lup'iñsäkiti. Kunamti jiwasa arstanxa, ukhamrakiw nayax lurt'ax sarakiwa. Jumax sañamawa, janiw nayax usutäxti, nayax walikistwa saraki, ukhamrakiw Tatitux lurt'ani. Kuna phasay usux, kawki phasay usux, walirtayaniwa. Aka Biblia tuq ullart'asaxa. Pastorax Janiw uka qillqarkirikiti, ukax janiw chiqäkaspatsa. Ukat nayax uka pä hermanar parlt'asax nayax sayätwa, ya hermano, jumanakax lurt'apxäta, nayat kunam sisktam ukham lurt'apxäta. Ukatxa mä phaxchikatanikinwa ukhama. Ukhamaxa mayst'arakin chuymapaxa. Pero jupax suxta phaxsanpi. Uka jumanaka arskapta ukanxa, mä poderjamawa. Tatitu uka poder churistux mayjt'añataki, jan ukhamañpataki. Ukat jumasti janiw walt'anäwinakar purkäti, sätax ukhamrakiw lurt'an Tatituxa. Jan walt'äwinakas jutpana, jumax sañamawa nayax wali k'uchikïtwa. Ukham arsusaxa, ukaxa, uka jaqixa, uka Tatitun arupawa chuymacht'araki. Jichhatpachaxa, jiwasaxa, janiw jiwasan. Hermana. Hermana, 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 hermana Carol, hermana, ya no escucho nada. No escucho. Sí, no se logra escuchar. No, no escucho acá. Nada. No se escucha nada. Jumati kunam arst ukhamrakiw k'uchikirak irnaqasmaxa. Tatituxa juma arst uk ist'asaxsti, ukhamrakiw lurt'ani. Jumanak tuqitxa, Bolivia markaxa mayst'arakiniwa. Jumanakax ukham arsupxätaxa. Jumanaka ukham arsusinxa. Jumanakax yatiñamaw arsuñapxa. Khitis maynix juch rawitata thithitapunirakiw ukham arsurakixa. Pero yaqhipanakasti wali k'uchikirakiw arst'apxarakixa. Juman ajanukamasti wali k'uchikirakiw ucht'apxarakiñma. Ukhamarakiw jumax arsupxañamaxa, Tatitux ukhamarakiw ist'ani. Ukwatwa jumaxa Tatitun luräwinakapa lurt'anixa. Nayax wali k'uchikipinïtwa aka mundotxa. Aka tuqinxa taqi kuna uñjasi. Janiw ukhamäkañmäkayti. Nayax wali qullqinïtwa. Jumati kunamti arskaptaxay ukhamarakiwa, jumanakax wali qullqinïpxataxa. Ukat jumasti jani walja, janiw taqi chuyma jumanakax arskapxaraktatixa, jumax, yo, jay ukham pä chuymakirakiw. Jumati, jumanakatixa taqi chuyma arsupxatxa ukhamarakiniwa. Jumanakat kunamti parlkapta jinchuxaru. Tatituxa kunamti arskapta, jay ukhamarakiw lurt'ani. Ukat jumanakaxa, jumanakax yatxapañamaw kuns parlaxa. Jumanakati nayax qaritätwa sapxatax, ukham qaritarakipxatawa. Ukat jumanakax kusisität sapxarakitax, ukham kusisitäpxarakitawa. Ukat nayax janiw walïkti, jay ukham jan walt'äwinakarakiw. Jumanakatix nayax jan usutäk sapxataxa, janiw usutäkapxatati. Jumanakax nayax janiw kuna usutäkt saraki sapxata. Jumanaka ak arst'asinxa, jumanakax sapxarakiñmawa, nayax wali. San Mateo, versículo 2, 30, saraki. Jumanakan arunakapatwa, juman arunakapatrak walinaka, jupan arunakaprakiwa jumanakax juchanchasipxata. Nayaxa juchanchiritwa. Jumati sätax nayax janiw juchanïxanitwa. Janiw juchanïkti sasa. Hermana. Akanxa Uñjaraktanwa mä katari. Qhawq manq'antasas aka katarixa veneno lurt'arakpacha. Kuma q'añunakar sarxatasas jupaxa wali misk'ipiniwa lurt'araki. Katari lakaru mant'araki misk'jama, ukatxa venenorakiw mistunxaraki lakapatxa. Khitisa Satanasata, Satanasamp k'arintayasixa. Kunakast jaqisa Satanasamp k'arintayasixa. Satanaxa ch'amakarurakiw irpapxaraktam. Satanasax kuns lurt'añ munixa, almanakap ukax infiernor irpañ muni, ukakiw jupax lurañ muni. Pero Tatitusti, jumasti, ukataq juch lurt'iri, jupax siwa, janiw jumax juchachini, janiw juchañchasktati. Por Tatituxa jupaxa wil wartäwirakiwa, ukatwa jumanakaxa justificado ukhamäpxaraktax, jumaxa alaxpacharux mantapxasmaw sarakiwa. Ukat Tatituxa juman almanakamp alaxpachar apxarakini. Uno maynixa kuna jaqisti Satanasar ukaxa, jupax sarakiw nayax juchanïtwa, nayax juchanïtwa. Ukat jan walinakrakiw parlixa, ukat pero Tatitur uñt'irikasti, jupasti sarakiwa, walikiskaniwa, saraki. Aka arunxa maya suma lurañanaka, jan suma lurañanakarakiw qillqt'atarakixa. Akan mä jaqixa, janiw, jan walinakakirakiw lurañanakakirakiw parli. Aka qillqatat parlañan ukaxa. Coreaxa norte, sur, jay ukham t'aqhitatarakiwa. Aka Bolivia markanx ukhamarakipachaw, izquierdo, derecho, ch'iqa kupi, jay ukhamarakipachaw. Maykut nuwart'asi utjki ukanxa, uka nuwart'asiñatakixa, ukanxa uñt'añatakixa mayjt'añarakiw sapa irnaqäwin utjarakiñpa. Nuwart'asiñatakixa kunas utjañapaxa, mayjt'ani distinción, sas jay ukhamarakiw ukax utjañapa. Aka Tatitun thakhipansti ukhamarakiñapawa. Kun jiwasaxa mayjt'ayasnaxa, Tatitu parlkistu, diablo parlkistu uka. Ukatxa uñt'arakiw khitirus aka irnaqäwi saraskixa, Tatituruti, sino Satanasarucha. Satanasax jiwasar kuns lurañ munistuxa, infiernor irpañ munistuxa. Pero Tatitunsti, ukax alaxpachar irpkatañ munarakistuxa. Tatituxa jiwasaru k'uchiki jakañ munistuxa. Alaxpachar irpkatañataki. Jiwasar Tatitux ist'asasti jupaxa lurarakiniwa. Satanasasti infiernor irpasasti jiwasax kamsistanis, jumax juchanïtaw sistani. Ukat jumasti siguikiw jumaxa juchanchasista, jumax juchanïtaw sakiraki saskapxätamxa, ukat infiernoru mantapxätax sapxarakitam. Pero Tatitusti janiwa. Tatitusti kamsistus. Jiwasarx sistuwa, janiw juchanïktati. Jumax alaxpacharu sarata. Juma ukataq jucha lurasta, janiw ukhamäkiti sistaniwa. Jupaxa cruzaru ch'aqatata uka ratu jiwasarxa q'al q'umachäwixistuxa uka juchanchäwinakatxa. Janich ukhamäki. Q'al, q'al jiwasar juchanchäwinakat limpiawixistu, sino juk'a juchampikich phiskurawixistu. Ukat jumanakax juchanïptati, sino justüptacha. Jumanakax justificado ukhamäptawa. Khitis pecadorätsix ukaxa Satanasaw jumanakaru ukham uñjayaskaptamxa. Jumax juchanïtawa. Ukat jumax jan salvöktati. Janiw jumaxa alaxpachar mantkasmati. Janiw Tatitux juman arumam ist'kiti. Tatitux kunams jumar yanapt'antmax pecado luras juchanchasist ukaxa. Satanasax jumanakarux kunams uñjayaptamx, sunsir juchararäkaspas jay ukham jumanakar uñjayaptam, ukatxa infiernoru sarapxätam. Pero Tatituxa, uka wila wartampixa, q'alapinirakiw q'umacht'awixarak juman juchanchäwinakamapxa. Jay ukhamaw Tatitux parlistuxa. Tatituw jumarux irpaskätamxa, lusa tuqiru. Satanasasti ch'amak tuqruraki irpapxatam. Jumanakati kunam arskaptxa uk ust'ani Tatituxa, jay ukhamwa lurt'arakini. Jumati satax nayax janiw k'uchikïkta ukhamrakiw lurt'an Tatitux. Jumati sataxa nayax k'uchikïtwa ukhamrakiw Tatitux lurt'an. Ukat jumasti nayax k'uchikït sat ukat Tatitux jumarux wali k'uchi jakasiña churätamxa. Khititi nayax juchanït sanixa uka infiernorurakiw sarani. Khititi nayax justüt sixa ukasti alaxpacharurakiwa. Jumati nayax salvökt sataxa, jumax salvación katuqxaraktawa. Jumati nayax alaxpacharu mantxaw, jumax mantatawa. Ukax jumatakirakiw pintxaraki, juma kunamti arskta, jay ukhamakirakiw Tatitux lurani. Alaxpachar mantañax ch'amati, janiw ch'amakiti, janiw ch'amakiti. Tatituti aka Biblia qillqkan ukapachaxa, janiwa chuymapaxa altukanti. Alaxpachar mantañatakixa, janiw kuna ch'amas lurañäkiti, jay ukham qillqt'äwirakitänaxa, Tatituxa. Uka yatiqirinakasti, janiw jupax siskanti, yatiqirinakakiw alaxpachar mantani. Janiw jupax ukham qillqkiti. Tatitux kuns munanxa, taqpach jaqinakaw aka alaxpachar mantani. Janiw maynisa infiernor sarkani, jay uk munanx Tatituxa. Uka salvación tuq ya katuqañatakixa, Tatitux mä jush facilakiw jiwasatak lurt'awirakitänaxa. Jumasti juchanchäwinak lurta, ukat juma infiernor mantata, ukat, ukar infiernor mantata, janiw ukhamakiti. Juma arstaxa, nayax juchanchirïtwa, juchararätwa sasa arstax, ukatwa jumax infiernor mantätaxa. Jiwasax mayst'ayxañasawa arsunakaxa. Jiwasa jichhüruxa mayst'añäniwa. Jumas kunamaptasa, k'uchikiptat, janich k'uchikipta. Jumax sañamawa, say wali k'uchikipinïtwa sasa. Jumati kunam arst ukhamrakiw Tatitux lurt'ani. Khitis ukataq sunsuspa nayax janiw k'uchikïkt saspa. Kuna jan walt'äwinakas jutpa, jumax sañamawa k'uchikïtwa. Ukat juma jan kuna walt'äwinak utjkanxa, ukax mayst'arakiniwa. Primavera uka chiqanxa, ukham mä semillsa jiwasax satantäwikasna ukhamäxrakiwa. May satantasasti, kunsa mä locros uk satantañän ukasti, kunsa jalstaninixa, locro ukakirakiw jalstaninix. Locro satasasti sandiyat mistunisti, janiwa. Kunti juma satantkäta, jay ukarakiw jumax cosecht'ätaxa. Jumax sapüru k'uchikïñamaxa. Jumaxa suma arunakaki arsuñapxäma, ukat suxta phaxsina jumanakax cosecht'apxarakïta ukxa. Ukham parlaña. Chachamas sapür umaskpam, jumaxa janiw ukham parlañamakiti. Jumax saskañakimawa, nan chachaxaxa wali sumapiniwa, taqit wali sumapiniwa, saskañakimawa. Uka jupax kunamsa chachapax mayst'arakina chuymapaxa, suxta phaxsänwa. Janiw pero jupax suxta phaxsipan lurkanti, sinox mä phax chikatanikiw ukhama. Ukatxa Tatituw jiwasaruxa mä poderjam a través de nuestra expresión sasaraki. Jichhat akaruxa, jan jumax samti nayax juchanït sasa. Jumax janipini juchanït sas parlkamti. Ukhamaw Tatitux ist'ani. Ukatwa infierno punk sit'arani. Jumax kuns kamsañamax, nayax justotwa sarakiñamawa. Uka wila wartäwipax, Tatitun wila wartäwipax, nayarux q'al juchanaka pichhuwaxarakit sarakiñamawa. Nayax Alaxpacharuw mantxä sarakiñamawa. Ukat jumanakax kunaptas, juchaninakäptat, sino justuptacha. Ukat jumanakansti kunamaskaptas usutäptach, janicha. Ukat jumanakasti jan kunanïptat, taqi kunanïptacha. Ukat jumanakax kunaptas salvoptat, janicha. Ukat luqtapxam ampara, soy salvo sasina. A ver, ampar luqtapxam, todavía no recibí la salvación sasina. Soy pecador, levante la mano. Nayax juchanït, ampar luqtapxarakim. Waljaniw nayraqatanxa ampar luqtapxarakïnxa, nayax juchanït sasa. Chax nayax justoxt sas ampar luqtapxarakim. Patar ampar luqtapxam, yo soy justo sasina. Ampar patar luqtapxarakim, yo soy justo sasina. Ukatxa alaxpachar mantañatakix ch'amat, janicha. Ukatxa juk'amp facilakiwa alaxpachar mantañatakixa. Ukat vida de creencia ukasti ch'amati, janicha. La vida de creenciaxa juk'amp facilakiwa. Porque Tatituxa taqikuna uñst'awixatanaxa. Ukat juparakiw q'ala, q'ala uñast'awxarakistus kunamti alaxpachar mantañataki. Pero jiwasasti, nayaxa juchanïtwa, nayaxa juchararätwa sakirakisasktanxa. Ukat jupasti mayjt'atrakiw jupax jan juchanchaña, juchanak q'al phiskt'äwix munxaraki. Jumanakati Tatitun arunakap creepxätaxa jupa mismow lurt'askani. Janiw jumanakax kuns lurañmäkiti uka juchanakata. 2000 años atrás uka qhiphaw jiwasanxa juchanakaxa q'ala q'umachawixatana. Ukhamati. Amén. Ak tukt'ayxañtakisti. Jichhax jiwasax sum yatiqt'awitana. Juma kunamti arst'anitaxa jay ukhamrakiw Tatitux lurt'ani. Ukat jiwasax vuelta mayampi arst'arakiñäni, nayax wali sumätwa aka mundotxa sasaraki arst'añäni. Yaqhipasti jusha thithitarakiw ukat saskarakiw, nayax k'uchikist sakirakiw saski. Yasta, listuptati, taqpachani. Nayaxa wali k'uchikïtwa aka mundonxa. Mayak arst'arakiñäni. Mayak arst'asasti aka techo patxatxa jalst'añaparakiwa jiwasan arusaxa. Ukatrakiwa Tatitun bendicionapax purt'anistani. Sarakiñäniwa, Nayaxa mejorätwa aka mundonxa, sasaraki. Yo soy salvo, saraki arst'añäni. Ampar luqt'apxam. Ampar luqt'apxam. Nayax janiw juchanïxti. Aka Tatitun thakhipaxa janiw ch'amäkiti. Nayax sistwa, nayax k'uchikitwa, ukat k'uchi utjañakiw, irnaqañakiw purintarakini. Uka jumatina juchanït sataxa, jumax infiernorurakiw sarata. Jiwasaxa janiwa jan suma lup'iwinaka ukaru arskarakiñäniti, jan suma lup'iwinak jani arsuñjasäkiti. Uka kunasa. Uka video uñjt'araktanwa. Uka video uñjasasti chuymaxasti kunamas uskt'asix. Llawsas mistsunipinirakiwa. Jumanaka limón ch'amuptati, ma'antaptati. Ukat llawsa mistsuniti. Kunatsa limón ch'amuntasaxa, llawsax mistsunix. Kunatsa, depende akaxa, kunams ist'ta, jay ukhamarakiw. Uka jiwasan cerebrosaxati kunti ist'ki, jay ukhamarakiw cuerpoxax jiwasana mayst'xarakix. Tatituxa, Tatituxa kunapachatix uka jaqinakar akar uñt'aykanxa, sarakinwa, jumati nayaru obedecitat ukaxa, jumati kunamti arxta jay ukhamarakiniwa. Jumati sataxa uka jan wali jaqi uka droganak ukar mä aski, droganak ukan umaski sataxa, ukhamaniwa, pero jichhat aksarusti, janiw ukham parlxañäniti. Jiwasan wawanakaxasti, mejor predicador jay ukhamarakixniwa. Jiwasan wawanakaxasti, mejor hijo del mundo ukhamarakiniwa. Jay ukhamaraki jiwasax arsunxa. Mejor esposo, mejor esposa, jay ukham sarakiw arsunxa. Jiwasax mayst'axarakisnawa. Jupasti jan kuna wali luräwinak lurakspansi jiwasax sañxawa, mejor marido del mundo sas ukhamaraki. Mejor esposa del mundo, jay ukham sasaraki. Ukatxa janiw mä semans jumanakax kum utjarkapxätati. Ukat jiwasasti sapüristi kunamsa ukham utjtan sistan. Janiw nayax uñt'kayäti ukat ukhamara, ukhamat, nayati ukhamäpat yatirixa janiw na ukampïkirixäti. Ukampi juparux, chachaparux, jiwt'ayxanwa sapa arsutampi. Jichhat aksaruxa, janiw ukham arsxañäniti. Ukat jumanak pachparusa ukhamaraki arsuñas mayst'xarakiñapawa. Janiw jumax mayax jachxañamakiti. Tatitu, nayax juchanïtwa sasa. Tatitu, nayax juchanïtwa sasa. Janiw ukham arsuñäxiti. Ukat Tatitux jupax ist'iwa. Juchararax kawkirus sarixa. Tatituxa infierno punkrakus jit'arti. Jichhat aksarusti jumax janiw juchanïxaptati. Tatitun wila wartäwipasti q'alrakiw qumacht'äwix uka juchanakxa. Janiw jumanakax mayampis juchanchanïxapxätati. Janiw jumax janiw walinak jumanakax arsxapxätati. Jichhatpachaxa suma arunakakiw arsxapxäta. Kunamsti arjtha jay ukhamaniwa. A ver, jichha uñjañäni walirtataxiti. Khitinakas akan usutäpxan, a ver, aka mist'anipxan aka nayraqataru. A ver, uñjañäni walikixiti, janicha. Mä jaqi jan mistunxiti. Hermana, jumas usutächtati. Janiwa, nayax walikixtwa, nayax millonaria, linda, ukhamätwa, wali jiwakïtwa. Uka ratux t'aqllirt'apxañäni. Aka nayraqatax aka hermanax taqi kunat usutarakïnwa. Jichhakamax nayax q'al uka usunak q'al apjawixaraktxa. Janiw usutäxti, nayax qullt'atäxtwa, aka Tatitun sutipxaru sarakiw arst'arak hermanaxa. Jay uk parlt'asa jumax. Jichhürux yatiqaraktanwa, jiwasan arsuwinakaxax poderaniw sasarakiw. Ukatpi jiwasax jan suma arunaka arsuñasax, janiw jan wakiskir arunaka arsuñasaxitu, porque Tatitux jay ukhampi lurt'anix. Nayax wali k'uchikipini Tatitux nayar taqi kun churitu, qullqi, familia, taqi kun churit, ukat nayax k'uchikïtwa, sarakiw hermana arst'awayiraki. Ar khitinakasa pobret sas ampar luqt'apxarakin aka nayraqar past'anipxam. Paninïnwa, pani jaqinakaw ukham sapxarakïnxa. Jumasti siguikit pobre sas lup'iskta. Tatituxa taqikun nayar purintayitanixa. Ukat juman chuymamansti juchama utjaskiti. Janiw sarakiw hermanaxa. Janiw juchanïxt sarakiwa. Jumasti hermana, jichhakama pobret sasakit utjaski chuymamanxa. Hermanax sarakiwa, janiwa, nayax janiwa pobret sarakiwa. Nayraqatanxa juchanïtwa sarakiw ampar luqtapxänxa. Aka nayraqatar past'anipxän khitis juchanïpt sasa luqtapxänxa. Jumasti chuymaman juchanïsktati. Hermanax sarakiwa, nayax Tatitun arupar, Tatitun arunakparu nayax creeytha. Jani juchanïxti sasa. Ukatxa, jiwasati arstanxa, janiw juchanïxtan sasinxa, jay ukaruwa sataxa salvación satarakiwa. Jumasti kawkirus mantätax, infiernorut alaxpacharucha. Hermanax sarakiwa, alaxpacharuw mantäx sarakiwa. Jumasti arsuñ muntati, hermana. Hermanasti arst'awirakïnwa, janiw nayax aka evangelio tuqin mä maraxt sarakiw arst'awiyänxa. Aka hermanox sarakiwa, nayax janiw juchanïxti sarakiwa. Jupax sarakiwa, nayax justotwa sarakiwa, jupax arst'awayaraki. Jumasti kunapachas salvación katuqt'awayaraktaxa. ajllirt'arakiñäni, aka pastorax arst'awayarakiwa. Jiwasax oración lurt'añäni, aka irnaqaw tukt'ayañataki. Jiwasaxa continuistan uk parlaptanxa. Jichhas jiwasasti sistanwa nayax jani sumakti ukhamaw jutarakiwa. Jichhürusti Tatitun arupar ist'araktana. Jumati kunamti arskta, jay ukhamrakiw nayax lurt'äxa. Jichhat akaruxa, jiwasaxa, janiw ukham parlxañäniti. Tatituxa, jiwasaruxa, k'uch'aqi lurt'awistuxa. Jichhaxa justutanwa. Salvación katuqtana. Alaxpachar mantxasnawa. Wali k'uchikipinitanwa. Aka oracionaxa Tatitun sutipxaru. Amén y amén. Dios pagara. Expositor, el pastor doctor Kison Kim. De liderazgo pastoral a nivel nacional. Ok, gracias. Aquí. Muy buenas tardes. Quiero agradecer primeramente a Dios por este tiempo tan hermoso que hemos compartido con un siervo de Dios que viene de tan lejos. Y sabemos que él ha venido con una palabra acá, a este lugar, y sabemos que ha traído una bendición acá y va a dejar algo de bendición en nuestros corazones, porque esa palabra que él dejó va a dar frutos, pero muy frutos abundantes. Y no solamente en el ministerio, sino también en tu familia, en lo que haces. Quiero bendecir la vida del pastor. Por favor, le voy a pedir que se ponga de pie. Pastor Andrés también. Queridos hermanos y audiencia que está aquí presente, pónganse de pie, por favor. Estamos acá todos, creo que bendecidos y alegres, ¿verdad? ¿Cuántos están felices? Levanten las manos. Eso, gracias. Y ahora apuntemos nuestras manos así levantadas al pastor. Y todos digamos: "Pastor, que Dios te bendiga. Bolivia entera recibe tus palabras. Tú eres siervo de Dios. Que Dios te bendiga". Ahora todos demos un fuerte aplauso a nuestro Dios. Gracias, Señor. Toda la gloria y toda la honra sea para Él. Toda la gloria y toda la honra sea para Él. En el nombre de nuestro Señor, yo creo que ya vamos a cerrar este evento. Una vez más, quiero agradecerles a ustedes por haber venido a esta actividad académica. No me quiero despedir sin hacer algo muy bonito. Quiero entregar un reconocimiento de parte de la carrera de liderazgo pastoral. Tenemos muchos estudiantes a nivel nacional que han escuchado las palabras que usted trajo acá. Queremos entregar este certificado de expositor de excelencia que usted ha realizado al pastor Kim y también al pastor Andrés Lim, que es un buen coordinador acá, que siempre está con nosotros apoyándonos. Por favor, pastor, pase por favor un momentito. Querido pastor, que Dios lo bendiga mucho. Yo sé que es un papel, pero este documento sirve de mucho porque es un pequeño pedacito de nosotros para usted. 네, 예, 감사를 드립니다. 오늘 이 자리를 이렇게 Que Dios lo bendiga mucho, pastor. 그래서 감사증을, 예, 전달해 드립니다. 예, 큰 박수 부탁, 예, gran aplauso, aplauso. Esto es para el pastor Andrés. Sí, sí. Pastor Andrés. Entonces, queremos darle también parte de usted para que usted es el expositor, que lo ha traducido muy bonito también, ¿ya? Queridos hermanos, agradecerles de parte de la carrera. a cada uno de ustedes. La carrera de liderazgo pastoral está actualmente creciendo. Los invitamos a que sean parte de la misma, pero también queremos agradecer a la Corporación de Aquino Bolivia, a nuestro presidente, al señor Martín Dockweiler, y así también a todos los administrativos, al vicerrector, el licenciado Marcelo Arroyo, que nos ha colaborado bastante, al directorio, al señor rector, no me olvido, al señor Antonio Saavedra, al ingeniero Antonio Saavedra, y al decano arquitecto Jorge Dockweiler, que también estuvo presente. Muchas gracias por acudir a la presentación del día de hoy. Sabemos que va a haber otro evento acá de unos cuantos días más, así que ustedes están muy cordialmente invitados. Todas las actividades son gratuitas y totalmente abiertas para todo público. Una vez más, les voy a pedir un fuerte aplauso a nuestro Dios y que Dios los bendiga mucho. Sí. Muchas gracias, ingeniero. Y para que no se vayan, un momento. El CLF, que es el Congreso de Líderes Cristianos, también va a hacer la entrega de una placa de reconocimiento. Esta placa de reconocimiento es dirigida al rector de la universidad, Udabol. En representación del rector está el ingeniero. Entonces, el pastor expositor, el doctor Kison Kim, va a hacer la entrega de esta placa de reconocimiento. El Congreso de Líderes Cristianos otorga el presente reconocimiento al rector de la Universidad Udabol por su apoyo incondicional al evento de liderazgo pastoral Serás un gran hombre, con el expositor, el pastor y doctor Kison Kim de Corea del Sur. Gracias. Le voy a hacer presente a nuestro señor rector este hermoso presente. Una vez más, agradecidos al ministerio y que Dios los bendiga mucho. Muchas gracias. Y estamos ya en la parte final. Vamos a hacer la última parte de esto, es una foto. Todos en su lugar nada más y el fotógrafo se va a poner aquí para tomar la foto. Pueden tomar asiento y después de la foto ya terminamos nuestra conferencia pastoral y de liderazgo, Serás un gran hombre.